Hey, hi, hello, welcome back to my YouTube channel. Wah, anjing. Silo ngolu pata mokap gída ngolu Soraibari. Aro rokom kangkíto anjing. Ukolokké darabe mara 6:30 bajise, time odokké raije bingkabong. Lupe. So, odokké ngolu pata mokol gída anjing terengang édé gonggom payeji. Kapso yeji nolum léngkan ya. Odokké video so skip ma katil lutoksa. Odokké mo video sopé anup gían kídí, mo channel sopé anup gían kídí, sara karai, sapa karai para mit panyok. এইটো আমাৰ বছ, এইটো বছ ৰাণী চয়ে। Ngolukké odokké mayang émpa bomdenta. Ako mayang bomta. Pata mokol ako mayang bomta, mane raije rokai lamang. Édír ansus rolok ko gílen pom nira rampila. Mayang kokki gíi poya komna jatum ya. Dhat, taniya doka lagil singam ma mele ine. Idok din ansi so idin roso. 40 degree centigrade dok kéík padung ase. Minus. Balance soye. O Rajesh bhai. O Rajesh bhai, anpo ragne. Sigur pé mane. Tani rok. Soitang oke. Soitang oke lala. Lamkola tani gídíro, appíngé katok, al kekon noloko gírung, i subasoko gímada, appíngé toka potok, soko gípon sopo aji. Bumei, ngolu, jogoria ngamne japo apa. Raije pura ansida ansimang gíyam kawang kangkítang nolu. Wow, oh my God. Oh, odokké gaikké tallém paye, boralém paye, sitol, odokké paburém paye, odokké ligum ngeta, émpa degong ngom parak so, bosori bosori ngolukké Magh Bihu agot do sé madak, odokké sin aru patang ako dung, édém ngolu Magh Uruka do ngolukké madak. Odokké dabai gíyépé, so ngok dolu sob gíla, ngom dabopé, sare kamar odokké video sém katitok. Kato. Odokké ngolu sembulum pato ligat pasta. Odokké pabur, pempela, noluk ké kinma. Ngolu koso édé kampon ngodé pempela ngamdak. Odokké kigong ampak pato, odokké sa degama video sé idobong. Sa bye bye, tata.